Binlerce yıl öncesinden gelen, açıklanamayan eserler. Kim yaptı, neden yaptı? Antikitera mekanizması, Bağdat pili, kristal kafatasları, Piri Reis haritası, Nebra gökyüzü diski. Bu eserler sadece arkeolojinin değil, insanlık tarihinin en büyük bilmeceleri ve belki de hepsi unuttuğumuz bir gerçeğe işaret ediyor. Gelin bunları beraber inceleyelim. Antikitera mekanizması, 2000 yıllık bilgisayar. 1901'de Ege Denizi'nde bir dalgıcın tesadüfen keşfettiği bu eser, ilk başta paslanmış, işe yaramaz bir bronz parçası sanıldı. Ama yıllar süren incelemeler, bunun dişlilerden oluşan karmaşık bir düzenek olduğunu gösterdi. Bugün biliyoruz ki bu mekanizma, ayın evrelerini, güneş tutulmalarını, hatta gezegenlerin hareketlerini önceden hesaplayabiliyordu. Yani 2000 yıl önce modern bilgisayarların yapabildiği astronomik hesaplamaları yapan bir cihaz vardı. Peki antik Yunanlılar bu bilgiye nasıl ulaşmıştı? Aristo'nun ve Arşimet'in notlarında böyle bir cihazdan bahsedildiğine dair ipuçları bulunsa da bu kadar gelişmiş bir düzenek yapacak teknolojiye sahip oldukları kanıtlanmış değil. Kimileri Antikitera mekanizmasının kayıp bir uygarlığın teknolojik mirası olduğunu iddia ediyor. Eğer öyleyse, biz bugün teknolojinin başlangıcı dediğimiz noktayı yeniden düşünmek zorundayız. Bağdat pili, elektrik mucizesi mi? 1930'larda bir Alman arkeolog, Bağdat yakınlarında toprak altından sıradan görünen bir çömlek çıkardı. Ama içindeki bakır silindir ve demir çubuk herkesi şaşırttı. Test edildiğinde bu düzenek düşük voltajlı elektrik akımı üretebiliyordu. Bu buluntunun 2000 yıl öncesine ait olması tarihin gidişatını alt-üst etti. Çünkü biz elektriğin 19. yüzyılda keşfedildiğini sanıyorduk. O zaman antik insanlar elektriği ne için kullanıyordu? Bazı araştırmacılar metal kaplamada ya da altın yaldız işlemelerinde bu elektriği kullandıklarını düşünüyor. Ama daha uç teoriler bunun çok daha büyük bir bilginin parçası olduğunu söylüyor. Belki de kayıp uygarlıklar elektriği gündelik hayatta bizden binlerce yıl önce kullanıyordu. Eğer bu doğruysa Bağdat pili sadece tarihin değil, modern bilimin de yeniden yazılması gerektiğini gösteriyor. Kristal kafatasları, geleceği gösteren eserler mi? Orta Amerika'nın yağmur ormanlarında ortaya çıkan kristalden oyulmuş kafatasları, arkeoloji dünyasının en tartışmalı buluntularından biri. İlk bakışta heykel ya da dini obje gibi görünüyorlar. Ama sorun şu, bu kafatasları öyle mükemmel işlenmiş ki günümüz lazer teknolojisine benzer bir yöntem olmadan yapılmaları neredeyse imkansız görünüyor. Maya mitolojisinde bu kristallerin tanrıların bilgeliğini sakladığı söylenir. Bazı efsanelere göre 13 kristal kafatası bir araya geldiğinde insanlık için büyük bir sır açığa çıkacak. Modern bilim insanları çoğunun sahte olduğunu savunuyor. Fakat yerli halkın inançları bunların gerçekten kadim bir gücü olduğuna işaret ediyor. Bugün bile bu kafataslarını elinde bulunduran koleksiyoncular onları sıradan bir eser gibi görmüyor. Kimine göre şifa veriyor, kimine göre bilinmeyen güçlere açılan bir kapı. Piri Reis haritası, gizlenen kıtalar. 1513 tarihli bu harita Osmanlı denizcisi Piri Reis'in elleriyle çizilmiş olsa da barındırdığı bilgiler çok daha eski kaynaklara işaret ediyor. Çünkü bu haritada sadece Amerika kıtası yer almıyor, aynı zamanda Antarktika da var. Hem de buzlarla kaplanmadan önceki haliyle. Oysa Antarktika resmi olarak 1820'de keşfedilmişti ve buzsuz hali milyonlarca yıl öncesine dayanıyor olmalıydı. Piri Reis haritasında kullandığı bilgilerin çok eski haritalardan alındığını söylüyor. Peki bu eski haritalar kime aitti? Atlantis gibi kayıp bir uygarlığa mı, yoksa insanlık tarihinin derinliklerinde defalarca unutulmuş bir bilginin izleri mi? İşte bu harita yalnızca coğrafi bir belge değil, aynı zamanda bizden çok daha önce gelenlerin varlığına dair ipucu olabilir. Nebra gökyüzü diski, gökyüzünün şifreleri. 2002 yılında Almanya'da kaçak kazı yapan defineciler tarafından bulunan bu disk bronzdan yapılmıştı. Ama üzerindeki altın kaplamalar onu sıradan bir süs eşyasından çok daha fazlası haline getiriyordu.
Üzerinde güneş, ay ve yıldız kümeleri vardı. Özellikle Ülker yıldız kümesi net şekilde işlenmişti. Bilimsel analizler bu diskin 3600 yıl önce yapıldığını gösterdi. Yani dünyanın en eski gökyüzü haritasıydı. Daha ilginci, üzerindeki işaretler mevsimlerin döngüsünü, tarımsal ekim zamanlarını ve tutulmaları hesaplamaya yarıyordu. Yani bu disk sadece bir takvim değil, aynı zamanda göksel güçlerle iletişim içinde kullanılmış olabilir. Kim bilir, belki de gökyüzünü sadece gözlemlemekle kalmıyorlardı. Yıldızlardan gelen mesajları anlamaya da çalışıyorlardı. Antikitera mekanizması, Bağdat pili, kristal kafatasları, Piri Reis haritası ve Nebra diski. Bu eserlerin ortak noktası şu: bulundukları çağ için imkansız derecede ileri olmaları. Belki de insanlık tarihi düşündüğümüzden çok daha eski ve çok daha gelişmiş uygarlıkların gölgesinde şekillendi. Belki de bu eserler unuttuğumuz bir bilginin parçaları. Unutmayın, sorgu zamanında her soru yeni bir yolculuktur. Ve biz bu yolculukta yalnızca cevapları değil, saklanan sırları da arıyoruz. Eğer bu yolculuk size ilham verdiyse ve gizemlerin perdesini birlikte aralamaya devam etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü çok yakında yeni sorular, yeni sırlar ve belki de hiç beklemediğiniz cevaplar sizleri bekliyor.